I've always wanted to go to India. I've always wanted to go there. I've always wanted to go to Paris. I've always wanted to. 오늘은 원투와 관련된 마지막 패턴을 배워볼 거예요. 이 패턴도 일상적인 대화에서 원어민들이 자주 사용하는 패턴이에요. 이 패턴은 자신의 오랜 바램이나 꿈 또는 소망 등 간절히 원했던 것을 말할 때 자주 사용하는 표현이랍니다. 이 패턴 뒤로 동사원형을 붙여서 난 항상 동사하고 싶었어의 의미로 쓴답니다. 이 패턴에서 과거동사 wanted를 원어민들을 wanted로 발음하지 않는답니다. t를 묵음으로 하여 waned로 발음하거나 짧게 wanit으로 발음한답니다. 따라서 난 항상 동사하고 싶었어 라고 말하고 싶다면 I've always wanted to 동사원형을 떠올리면 되겠죠? 자, 그럼 일단 이 패턴의 구조부터 알아볼까요? 이 문장도 삼형식 구조랍니다. I, 주어, want, 동사, to 부정사의 명사적 용법, 목적어로 구성된 삼형식 구조의 문장이랍니다. 거기에 동사의 시제를 현재 완료로 하고 동사 앞에 빈도부사 always가 쓰인 형태인 거죠. 동사 want를 현재 완료 시제로 사용하여 과거부터 지금까지 그 바램이 이어져 오고 있다는 점에서 더 감정이 진하고 소망이 깊다는 뉘앙스를 주는 패턴이랍니다. 이 패턴을 떠올릴 때 부사를 항상, 언제나의 뜻으로만 생각하지 말고 꼭 해보고 싶었어, 정말 해보고 싶었어, 진짜 해보고 싶었어, 계속 해보고 싶었어, 동사하는 게 꿈이었어 등과 같은 맥락과 생각이 떠오를 때 그냥 이 패턴을 사용하면 된답니다. 이 패턴은 일상 대화에서 다양하게 쓰이지만 크게 세 가지 상황에서 잘 쓰여요. 첫째, 오랜 꿈이나 목표를 이야기할 때 이 패턴을 써요. 어릴 때부터 해보고 싶었던 일, 마음속에 간직해온 소망을 말할 때 사용한답니다. 그럼 예문을 한번 볼까요? I've always wanted to be a writer. I've always wanted to travel the world. I've always wanted to make a movie. 둘째, 새로운 경험을 시도하거나 해보는 순간에도 이 패턴을 써요. 어떤 걸 하게 되었거나 하려는 찰나에 나 이거 원래부터 해보고 싶었어 하는 느낌으로 써요. 그럼 예문들을 한번 또 볼까요? I've always wanted to try this restaurant. I've always wanted to ride a motorcycle. I've always wanted to go to this concert. 마지막으로 감정을 조심스럽게 표현할 때도 이 패턴을 써요. 상대방에게 고백하거나 또는 오래된 감정이나 말 못했던 속마음을 꺼낼 때도 이 패턴을 통해 말할 수 있어요. 그럼 마지막으로 예문들도 볼까요? I've always wanted to be close to you. I've always wanted to tell you how I feel. I've always wanted to ask you out. 자, 이제 앞으로 여러분들이 대화 중 이렇게 세 가지 상황이 올 때는 이 패턴을 유용하게 사용하면 돼요. 이 패턴과 유사한 표현은 다음의 표와 같습니다. 지금 보이는 표를 잘 참고해 주시고 열심히 공부해 보시길 바랍니다. 자, I've always wanted to 패턴. 이제 감을 확 잡으셨나요? 이제 원어민처럼 이 패턴을 자연스럽게 써봐야겠죠? 그럼 이제 배운 내용을 토대로 쉐도링을 시작해 봅시다. 난 항상 선생님이 되고 싶었어. I've always wanted to be a teacher. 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 항상 바닷가 근처에 살고 싶었어. I've always wanted to live by the beach. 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 책을 쓰는 게 내 오랜 꿈이었어. I've always wanted to write a book. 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 항상 밴드에서 연주해 보고 싶었어. I've always wanted to be in a band. I've always wanted to be in a band. I've always wanted to be in a band. I've always wanted to be in a band.
이탈리아에 가보는 게 항상 소원이었어. I've always wanted to visit Italy. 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 난 꼭 비행기를 몰아보고 싶었어. I've always wanted to fly a plane. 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 난 진짜 영화를 만들어 보고 싶었어. I've always wanted to make a movie. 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 난 항상 뉴욕으로 이사 가고 싶었어. I've always wanted to move to New York. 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 베이커리를 여는 게 내 꿈이었어. I've always wanted to open a bakery. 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 꼭 내 손으로 내 집을 지어 보고 싶었어. I've always wanted to build my own house. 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 난 정말 유학을 해보고 싶었어. I've always wanted to study abroad. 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 항상 스카이다이빙을 해보고 싶었어. I've always wanted to go skydiving. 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 무대에서 공연하는 게 내 꿈이었어. I've always wanted to perform on stage. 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 나 진짜 드럼 한번 쳐보고 싶었어. I've always wanted to play the drums. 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 TV에 나오는 게 내 꿈이었어. I've always wanted to be on TV. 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 전 다른 나라에 살아보고 싶었어요. I've always wanted to live in another country. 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 난 꼭 자동차 여행을 해보고 싶었어. I've always wanted to take a road trip. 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 박물관에서 일하는 게 내 꿈이었어.
I've always wanted to work in a museum. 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 여기 진짜 항상 와보고 싶었어. I've always wanted to try this place. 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 여기서 먹어보는 게 소원이었어. I've always wanted to eat here. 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 이 음식 꼭 먹어보고 싶었어. I've always wanted to try this dish. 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 이 콘서트 진짜 가보고 싶었어. I've always wanted to go to this concert. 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 이 영화 꼭 보고 싶었어. I've always wanted to see this movie. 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 이 수업 꼭 들어보고 싶었어. I've always wanted to take this class. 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 이 커피 진짜 마셔보고 싶었어. I've always wanted to try this coffee. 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 이런 머리 스타일 한번 해보고 싶었어. I've always wanted to try this hairstyle. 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 암벽 등반 꼭 해보고 싶었어. I've always wanted to try rock climbing. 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 번지 점프를 계속 해보고 싶었어. I've always wanted to try bungee jumping. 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 오토바이 꼭 타보고 싶었어. I've always wanted to ride a motorcycle. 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 버블티 꼭 한번 마셔보고 싶었어. I've always wanted to try bubble tea. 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 이 호텔 꼭 묵어보고 싶었어. I've always wanted to stay at this hotel. I've always wanted to stay at this hotel.
I've always wanted to stay at this hotel. I've always wanted to stay at this hotel. 사람들 앞에서 노래해보고 싶었어. I've always wanted to sing in front of people. I've always wanted to sing in front of people. I've always wanted to sing in front of people. I've always wanted to sing in front of people. 소개팅 한번 해보고 싶었어. I've always wanted to go on a blind date. I've always wanted to go on a blind date. I've always wanted to go on a blind date. I've always wanted to go on a blind date. 나 계속 맛집 투어 해보고 싶었어. I've always wanted to do a food tour. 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 텐트에서 자보는 거 해보고 싶었어. I've always wanted to sleep in a tent. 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 스탠드업 코미디 한번 해보는 게 꿈이었어요. I've always wanted to try stand-up comedy. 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 항상 고맙다는 말을 하고 싶었어. I've always wanted to say thank you. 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 항상 너에겐 솔직하고 싶었어. I've always wanted to be honest with you. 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 항상 너에게 묻고 싶은 게 있었어. I've always wanted to ask you something. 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 항상 너와 더 가까워지고 싶었어. I've always wanted to get closer to you. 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 항상 내 목소리를 듣고 싶었어. I've always wanted to hear your voice. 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 항상 너를 안아보고 싶었단다. I've always wanted to hug you. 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 항상 널 웃게 해주고 싶었어. I've always wanted to make you smile. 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 항상 내 곁에 있어주고 싶었어. I've always wanted to be there for you. I've always wanted to be there for you.
I've always wanted to be there for you. I've always wanted to be there for you. 항상 미안하다고 말하고 싶었어. I've always wanted to say sorry. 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 난 항상 상황을 바로잡고 싶었어. I've always wanted to make things right. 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 항상 너의 친구가 되고 싶었어. I've always wanted to be your friend. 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 난 항상 진실을 말하고 싶었어. I've always wanted to tell you the truth. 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 난 널 용서한다고 꼭 말하고 싶었단다. I've always wanted to say I forgive you. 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 항상 너에게 데이트 신청하고 싶었어. I've always wanted to ask you out. I've always wanted to ask you out. I've always wanted to ask you out. I've always wanted to ask you out.